ako dahil si Princess Ipane na tayo shell. Kailan mo shell? Oh, sige. Saan man ni nato? Ipakita mo shell. Unsa na imong shell? Unsay ngalan ana? Unsay ngalan ana nga shell? Suso. Suso. Gikan. Gipalit. Gipalit. Oo. Ganina. Buhi pa niya siya guys ha. Abe. Gipalit. Ulit na naman eh. Unsaon man nato naron? Lutoon. Unsay lami ana nga lutoon? Lami. Unsay lami ba? Unsay lami nga pagkaluto? Sabaw o gata? Gata. Gataan. Ipakita bi unsay klase na nga suso bi. Shell. Nagkikan sa Dagat. imukbang ni mo na unya. Oh, magputol mig iko guys. Unsa na pagluto? Putlang pag-ikog? Oo. Ito rin guys. Buhi guys oh.